Vlogs, Happy Karbi Anglong. Hello guys, kachingkon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pini abangke new update mate new vlogs nangtum aphan nangvanpilo. Lasi pini abangke kechengsi nangtum aphan dak pensi paklang ponpo. Ladak paklang ponji abang lalo Thonnobe kopak along pen paklang pondet pen aphi puthot nangtum non amat nangli urgently theklongji lake Kangthilangso koson ko-ansi develop lo ma, ko-ansi ingjang lo ma, laso angbong tame neli non kecheng pen kejut kedo-an ke neli nangtum aphan paklang ponlappo guys. Lasi details cheng pen kejut kedo-an ke nanglangdun thorno guys. Tangte dak pen amat le cheng pon philo nang. Guys, don atum pini abangke urgent mane di, neli ta kejuilo ko-an arni pen kam keklem, keklem, keklem. Lasi pini ke don atum nangtum aphan sami neli apor si pi ponlo. Lasi details cheng pen kejut do-an ke nangtum neli vlog vanve pin nangtum ning oivik tahai po. Sitame ning oi nangne. Jasemet pet abangke neli nangtum aphan details paklang ponji lalo Thonnobe kopak along ingkoi atangka khoros pen nangtum kopi pilo kelongpo. Nangtum kadokave ta labang kechini nangsot dei. Kechengsi nangtum ketheklongji lalo. Jojot kechon jo guys. Jojot. Oh bhai. Enjoy guys, enjoy, enjoy jo, lahelo. Details paklanglo guys, lake. Ladet pen ke next nangtum isi ning ekdom close pen nangtum theklongpo. Lake guys jo. Jo lake jo. Round, round lo lake jo. Bonglong chen lo. Jo angkang jo bonglong chen lo guys jo. Jo, jo. Jo, lahelo guys. Lapen angko specially nangtum aphan paklang thupo mil mukhai di lang mepikpik ah. Jasemet anta chere tu guys. Atheke mil non sa krimso saide lang mati kevang beta chere tu. Lapen ke jo mil. Jo guys jo. Jo. Lahai ke mil jo lang mepik lapen jo. Teplong angsong na mil do guys. Lasonsi dopik. Lapen hemtap ason ason nangtum theklongji lang mepikpik an jo. Lake non new update vlog alongsi nangtum aphan paklang ponlo guys. Lasi mane pini pen abangke nanglitum details theklong lappo. Wan ke lang me guys jo. Jo. Selfie chu thaiji adim pine jo lahai atum jo la. Kam keklem atum tame vang laplo, kam keklem loklok lo, lahai sitame non kepangjang loklo. Lapen non la sunflower. La sunflower la mil ta non jo guys jo. Theu-e lang. Lapen ke jasemet pet. Apu kethe nai a sunflower nangtum aphan paklang ponpo guys. Apu kethe nai sunflower guys jo. Woo! Enjoy jo guys jo, enjoy, enjoy jo, jo. Jo. Jo, jo, guys, jo, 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 jo. Jo, apu kethe nai sunflower lo, guys, lake. Kadokave Karbi Anglong arat putame vang-o nanghumri no, guys. Lang mepikpik an lo, jo, jo. Neli background pen paklang ponlo, guys. Arni ta di asap o soi hoi he. Lang mepik an, guys, lasi neli lam. O back pen sitame paklang ponpo, guys, kecheng pen kejut do-an ke nanglangdun thorno. Lang mepik, lang mepik, kadokave ta vang-o, guys, ingkoi atangka chekhorot pen nangtum ladak vang-ik noi, lasi kadokave aphan sitame welcome lo. Tangte details nangpaklang ponlappo guys, nanglangdun no. Lapen he guys, la ne rijai di kathi kol khali pe he guys, jo lake jo. Woo! La tame dopik an lo, mane men laplo jo non ke jo. Kadokave ta shooting aphan vangji ninghang pute vang-o guys. Lapen nijirpo kawa ta vangbomlo, pini thike, oh, interesting lo guys. Kadokave ta vang-o pini ke ekdom enjoy pik ke guys jo. Mane di la-an arni nangtum aphan neli paklang ponji pu nening ekdom he guduk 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 laplo, athe kopi pulo pulo tangte neli ok reng no lo guys. Non si kemelang lasi pini pen abangke new update nangtum aphan lasi vlog nangvanpilo guys. New update vlog lo pini abangke. Jo guys, jo, nijirpo kawa vanglo jo. Woo! Enjoy po guys, pini ke enjoy po, enjoy po. Dhamaka vik ji pini ke. New update vlog along ke nangtum aphan Kangthilangso ta paklang ponpinpo. Athe atovar isi avelo mati di guys, lalo. Jo, jirpo kawa jo, oi jo. Oi, hi puno, hi puno. Hi, hi. Oh, la non hadak Jongthung pen direct alang vangphitlo. Di lang mepik an kali ma. Oh, lang mepik. Lalo, lalo jo, guys. Itum non jirpo chetong thulo. Jo, dak ta round jo, round jo, guys, jo, round. Jo, guys, jo. Jo. Lang mepik lo, guys. Jo, lahai tali jo. Penan kelang ason dolo guys, ladak. Jo. Hoi, salah. Wah, guys, jo. Lang mepik an lo guys, jo. Wah. Hello. Abang do ma lo ho? Oh, lahai sitame isi enjoy adim lo guys, yo dak langmepik lo non aphrang dong lilo new update vlog dong nangtum aphan dhamaka piji guys. Athe Karbi Anglong ko-an kelangme, Karbi Anglong ason thot kelangme ke nahok along thai lo guys, kadokave pusitame nahom dino lahenlo yo guys yo. Details tame judan ke paklang po lapu non ke po guys, nanglang po. Po guys. Kadokave ta nanghumri non langmepik an adim ke hakur ason kalilo non ke. Ove kimi atum ke-enjoy ni adim nangklangtanglo guys. Matro ingkoi nangtum khorcha noi nangtum dak vang-ik non enjoy ponnon guys. Latum hall junji ok sita tension free. Oh. Dak ke guys, dei ho, arloso atum selfie chuthai hepo. Lason chuthai adim lo guys, dak ke ho. Vang ho kadokave ta chuthai lo. Lapen pu jo. Langmepikpik an jo. Jo, dak ke jo. Woo, plus langmepik guys jo. Woo! Langmepik guys. Dak ke me adim hedi. Kadokave ta vang nanghumri lo. Langmepik an lo non hakur ason kalilo. Jo. Wow! Guys, angko dopik lang. Nangpaklang pon dobom po. Thalang, thalang, guys, thalang. Ok dopik, guys. Ok, ok. Ok paklang non ma zoom san lo la paklang jala ke ho. Boko. Halai ko. Ok lo guys, ok lo lake, ok lo. Mali mane di ok ta dopik dopik piat alam abangke nangtum lamso kali guys, jo la non, labangso pipe alongsi di ho, la netum chu kedamtang apor kebonai labangso pipe lo guys, sitame di. La non abang pipe dupon pen dak lang paklo vui lo, mane la machine ke-use joklo lo, lapu lo jo alam abangke. Lasi pini nangtum aphan di, Kangthilangso ta paklang ponji dei guys. Details kejut kecheng me jut do-an ke nangtum aphan me paklang ponpo, hem tap dolo. Lapen isi non new update lo ta, new update pulo tangte nangtum kadokave ta chinilo. Akimi kasonse mate kabonai pon labangso ahormu haihui haihai sitame neli paklang ponpo. La non tangte chet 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 lang. Kulat ta dopo nangtum, kulat nangtum mo hadak di hormu chonamji putame kulat dopo. Lapen ke isi lalo guys jo. Lahaihui sitame jo non bonai pon laplo jo. Kangni adim do lapen non ladak la jasemet Charchunglok Anglong labangso arep along sitame non benan ason dolo. Lake Charchunglok Anglong lo guys. Tuipik an. Lapen non ladak sitame jo jojot dolo, jojot. Jojot dolo lapen det pen ke la jojot adung abangke angko hem tap isi decoration langmepik an lo jo. La hem tap sitame dolo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat putame nangtum chepadel det pen pen nangtum nangjui non, non ningkreng ningse apor ke ilitum kejui nangji apor lo lasi. Kadokave pusitame welcome lo guys ladak. Lalo. Tangte non next nangtum theklong phitpo. Te nangtum penang neli lo. Nangpaklang pon nangtum thek pon longlo, lasi non abangke tangte neli abangke nangtum aphan, wow guys, ladak jo, lang jo, wah, kelang me, wah, jo, wah, wah, guys, langmepiklo, jo, jo, non jirpo kavat vangbomlo lake, jirpo kavat jo, wah, bodyguard, I am bodyguard, lake ne bodyguard lo guys, jo, wah, non la cameraman manda ponon, oh, nanglo non ke on ne. Jo guys, jo. Langmepiklo guys. Langmepiklo, paklang pon bom la Karbi Anglong arat aphan tame mo. Dan man kha guys jo. Jo, birik jo guys jo, birik. Athe tivet chungkreng laplo, birik si jo. Jo, jo guys jo, jo. Pon dadak da guys. Jo, langmepiklo, sunflower langmepiklo guys jo. Arloso, so arloso atum ke vang-o aning arong vikviklo jo. Wow guys. Jo, langmepiklo. Non ke lokal tu alu mak. Lake nanglitum aphan ta neli paklangkle pelang guys. Non akimi hem tap kekim pon langmepik an. Jo, hangso an jo. Halo, satu kata dengar dulu, Kak. Mana ada? Oh, bye. Langmepiklo guys, langmepik ano. No. Yo guys, yo. Langmepik guys. Non ko ha angsong. Inglong kangtui. Dah guys, come on. Oh guys, yo. Langmepik jo pik lo dah. Dak ke kepajutsi lo. Ladak ke sunflower masi pajutsi lo guys. Na paklang sunflower miso bon prung bo yo. Guys, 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 jo. Jo. La non mo chome da pola chome pote hedi. Mo ha sopol nang paklang bo guys. Lake halaso son te. Thebu um. Oh, thebu um. Thebu um guys. Isen son lo guys, athema ke hedi labang ke. Natum kadokave ta chinilo inglong, netum non kalui ra ke dau. Non la netum kalui ra ke lake inglong guys, lake natum lapu matha nangne, mane belek po hedi. Lake inglong non netum kalui ra ke jo. Nanglang bom mana paklang bom bom po. Non la jirpo kavat abang bomlo, la ta non dunlo. La ne bodyguard lo guys, athe ne bodyguard jo la pilo ya, la bodyguard lo. Oh my God. Da. Papra nang tovar japo nangpo. Ayo. Le dapo guys, kelelo, kelelo. Lelo guys yo. Yo. Yo guys yo. Yo. Wah. Lak jin lo guys, pini first time lo nangtum aphan paklang dak ke jo. Jo langmepik an guys jo. Jo. Kangdi adim do, kedo thai do. Non netum vangpup pen alo helo vek an. Jo. Wah, kelak oh. Oh, guys jo heno lap bo. Oh, heno lap bo. Jo, hadak angsong ne hemtap do guys jo. Ho, palom ta do. Guys, don atum non dak abang ke kedamlo, non abang ke direct Kangchilangso lo guys, Kangchilangso nangtum aphan paklang pon chitpo. Guys, don atum non abang ke jo dak Thong Norbe Eco Park abang ke netum non kebarlo, non abang ke direct Kangchilangso, la alangsun along ansi nangtum aphan paklang ponpo lapen a place non ko-ansi kelang me ma, non la jirpo kava pen dam pon itum jo, non lasi drive pon pon, non neli abang ke chethap dunpo aphi, lalo neta mane pini abang ke cheparam lang lapu ya le he, dak ko kava.